أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Semenn pase, nou ti get bann diferan prev ki finn montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala li pli lao ki tou so bann kreatir. Allah subhanahu wa ta'ala li pli lao ki tou so bann kreatir. Lakreasion anba e Allah li pli lao. Nou ti get bann diferan prev e nou ti dir zot, prev ki pli fasil pou zot rapel, se evennman Miraj, parski ladan finn montre nou ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, diferan fwa, li finn monte desann ant siziem e setiem lesel. E osi, li enn kiksoz ki dan nou natir pou rekonet ki Allah li pli lao. E nou ti klarifie sertenn bann prev, sertenn bann ayat kot bann dimoun malerezman finn mal konpran e zot finn dir ki Allah li partou. Nou ti explike kouma sipoze konpran sa bann ayat la. Pou azordi, nou pou get de kiksoz. Premie, se eski li permi pou enn dimoun li krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala ena vizaz, ena lizie, ena lame, ena ledwa, ena lipie, ena tibia? Ouswa bizin interpret sa bann atribi la, sinon enn dimoun li pou komet koufr. E deziem, se nou pou get, taler nou pas lor la, me nou get plito sa premie aspe la mem. Ena bann regleman ki bien inportan pou nou konpran sa, kan nou koz konsernan Allah so bann sifat, Allah so bann atribi, bann text ki finn koz konsernan Allah so bann atribi, ena bann regleman ki bien inportan pou nou konpran, pou nou pa fer erer. Premie, se nou dekrir Allah subhanahu wa ta'ala kouma limem li finn dekrir li. E osi kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dekrir Allah. Nou pa kit Koran e nou pa kit hadis. Nou pa kit Koran e nou pa kit hadis. Nou fie lor selman sa de la. Kifer sa? Li fasil pou konpran. Allah Ta'ala dir, "ولم يكن له كفوا أحد." Personn pa egal a Allah. E osi, Allah Ta'ala finn fer nou kone, "ليس كمثله شيء." Pena personn ki parey, ki idantik a Allah. Donk, plis ki pena personn ki parey, ki idantik a Allah, alor nou oblize fie lor informasion ki vini depi Koran e depi hadis, koumsa nou pou sir ki nou pa pe fer erer kan nou pe koz konsernan Allah. Donk, zame fode pa nou servi nou lespri, e sa, li enn kiksoz ki fasil pou konpran. Kifer? Parski servi nou lespri pou koz konsernan Allah so bann sifat, se enn kiksoz ki bann gran oulama de sa din la, bann sahaba, zot pa finn fer sa erer la. Bann sahaba, radiyallahu anhum, e bann gran imam, zot inn toultan limit zot a kiksoz ki vini dan Koran e dan hadis. Nou get parol Imam Shafi'i, rahimahullah, li dir, nou krwar an Allah e tou seki finn vini depi Allah, selon le sans voulu par Allah limem. E nou krwar osi dan bann kiksoz ki le mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, finn donn nou, seki li finn amene avek nou, selon le sans voulu par limem. Alor, dapre seki li finn oule dir, nou aksepte li. E Imam Ahmad, rahimahullah, li dir, nou dekrir Allah par fason ki limem li finn dekrir li. Nou pa dekrir li par lot fason ki sa. Nou dekrir Allah dapre seki Allah limem li finn dekrir li, li finn explike kouma li ete. E deziem kiksoz ki montre ki nou oblize fie lor Koran e lor hadis, Allah so bann nom, Allah so bann atribi, so bann sifat ki li ena, form parti de linvizib. Allah so bann sifat, so bann atribi, li form parti de linvizib. Alor, nou pa pou kapav sir kan nou pe koz konsernan Allah, si seki nou pe dir li pa trouv dan Koran e dan hadis, nou pa pou kapav ena okenn sertitid, yakin, ki seki nou dir la li koumsa. Kifer? Parski Allah Ta'ala dir, "وما أوتيتم من العلم إلا قليلا." Nou pa finn donn zot depi lakonesans, exsepte bien tigit. Allah Ta'ala inn donn nou bien tigit depi lakonesans. Donk, kouma nou kapav pretann, par nou lespri, nou kapav koz konsernan Allah? E trwaziem kiksoz ki pou montre nou ki nou oblize fie lor Koran e lor hadis, Si nou servi nou lespri pou koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, so bann sifat, be mwa, mo ena enn fason panse, sa frer la, li pans enn kalite, lot la pans enn kalite. Sakenn. Be mo pou dir enn kalite kiksoz konsernan Allah, li, li pou dir enn kalite, lot la pou dir enn kalite. Li sinp sa. Enn profeser dan enn klas, li dir avek bann zelev, bon, nou pou rakont zot, nou pou al vizit tel plas, me dapre zot, plas la kouma ete? Sipa kot fabrik biskwi. Be, dekrir enn kout plas la kouma li ete. Be, sannla pou dir, be, ena laparey laba ki li kouler blan. Lot la dir non, li kouler ver. Lot la pou dir non, be, bizin sink dimoun pou travay. Sannla dir non, bizin 10 dimoun pou travay sa. Be, letan laba, ou kapav trouv laparey la, li pa ni blan, li pa ni ver, me li plito nwar. 10 dimoun inn dir, sink inn dir non, zis enn sel dimoun ki bizin laba. Alor, par servi nou lespri, nou pou koz diferaman konsernan Allah. E vreman, nou trouv ena bann dimoun ki dan Moris e ayer, zot inn servi zot lespri pou koz konsernan Allah, ena bann dimoun ki enn lepok, zot ti lor tel, parmi bann sek ki ena la. Sa frer la, enn sertenn moman, li ti pe dir Allah koumsa, Allah koumsa, tel, tel kiksoz. Li'nn rant dan sertenn lezot sek e finalman, aster, li'nn sanz seki li ti pe dir avan, aster li dir bann nouvo kiksoz konsernan Allah. E mem parmi bann alim ki'nn pase avan, Abul Hasan al-Ash'ari, rahimahullah, li'nn pas enn long letan lor so lavi, dan so lavi, li ti lor enn lot mazhab konsernan Allah so bann sifat, Allah so bann atribi. Dan dernie ler de so lavi, apepre 3 an, li sanze, li vinn lor krwayans ki Imam Ahmad, rahimahullah, ti ena, e li'nn ekrir liv aster pou refit seki limem li ti krwar avan. Samem alim la, li'nn ekrir liv, li'nn refit seki li ti krwar avan, bann foste, bann erer ki li'nn fer. Donk la, samem ase pou montre nou kontradiksion kan bann dimoun zot servi zot lespri dan plas ki pa ti sipoze servi lespri. E Imam Malik, rahimahullah, li dir enn zoli parol. Li dir, eski a sak fwa ki enn dimoun ena plis argiman avek li, get bien ki li dir, ena plis argiman, li pa'nn dir plis ilm, parski ilm, se kiksoz ki sorti depi Koran e depi Hadis. Me li'nn dir, eski a sak fwa enn dimoun ki ena plis argiman, alor se zis bann kiksoz ki sot depi so lespri sa, pa depi Koran, depi Hadis. Eski a sak fwa ki enn dimoun ki ena plis argiman ki enn lot, li vinn avek nou, nou pou kit seki Jibril alayhis salam finn amene depi Allah ver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akoz sa bann dimoun la zot argiman? Seki Jibril alayhis salam finn amene, se wahi. Nou pa kapav kit wahi e fie lor kiksoz ki sorti depi lespri dimoun, bann dimoun ki pa proteze depi erer. Selwi ki masoum, selwi ki proteze depi erer, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tou sa bann lezot dimoun la, zot pa proteze depi erer. Donk, li fasil ki bann la zot finn fer erer, kan zot finn koz konsernan Allah. E si nou get sa bann sek la, enn lot erer ki zot finn fer osi, zot finn interpret Allah so bann sifat. Par exanp, lame, zot finn dir se plito lafors oubien faver. Zot dir nou pa kapav aksepte ki Allah li ena lame. Sinon, dapre zot, Allah pou vinn parey kouma so bann kreatir. Alor zot dir bizin interpret li. Vizaz, zot finn interpret sa par rekonpans. Pa aksepte ki Allah ena vizaz, me zot dir plito se rekonpans. E pou lame, zot dir lafors e faver. Me si nou get enn tipe, insan, kan li koz avek enn lot, li dir avek lot la la, "E, fer enn faver lor mwa, fer tel zafer pou mwa." Vreman, si nou dir ouswa nou pa dir? Nou dir sa. Nou vinn avek enn kikenn, "Fer enn faver lor mwa, donn mwa tel zafer, pret mwa tel kiksoz." Me Allah fer faver, insan osi fer faver. E lafors, Allah ena lafors, me insan osi ena lafors. Donk, samem ki nou apel sap dan pwalon, tom dan dife. Bann la, swadizan, zot pa finn rod aksepte ki Allah ena lame, zot dir se pa lame, me se lafors, me kreatir osi ena lafors. To ti bizin servi enn lot mo ki kreatir pena. Pou zot, si aksepte vizaz kouma li ete vizaz, zot dir, be Allah pou resanble so bann kreatir. Alor, akoz sa, zot finn interpret li, zot donn sa enn lot signifikasion par zot. Me bann mo ki zot inn servi, se bann mo ki kreatir ena. Lafors, Allah ena, e insan osi ena lafors. Faver, Allah fer, e insan osi fer faver. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك. E rapel kan to ti dir avek selwi ki Allah finn fer faver lor li, e twa osi to'nn fer faver lor li. Retenir to madam, res avek to madam. Sa pe koz konsernan Usama, Zaid bin Haritha, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir li, res avek to madam Zainab, pa divors li. Alor Allah Taala mansionn, rapel kan to ti dir avek selwi ki Allah inn fer faver lor li, e twa osi to'nn fer faver lor li. Donk, bann la inn sanz sa mo la, pa pou kapav aksepte lame, me fer li vinn faver, me finalman nou trouv zot finn sap depi dan karay, inn tom dan dife. Alor nou trouv sa bann dimoun la, zot finn kontradir zot prop rezonnman. Zot finn kontradir zot prop rezonnman. E aster, bann frer, parfwa, nou ezite pou nou pran enn informasion. Kifer? Swa, premie, informasion la finn vinn depi enn manter. Se enn manter ki amenn sa nouvel la avek nou. Alor nou ezite pou nou aksepte li. Nou dan masjid la, enn kikenn rantre, nou konn li, li enn lerwa manter dan landrwa. Hein? Li rant la, li dir, "Ey, bann frer, degaze vini, intel, frer intel," li mansionn enn nom, enn dimoun ki koni dan masjid. Dan kwin lari laba la, ena 25 dimoun pe trap li, pe bate, bann la pe bril so lakaz laba. Kisannla ki pou prese, pou galoupe, pou sorti, pou al defann sa frer la? Alor ki nou kone, selwi ki amenn sa nouvel la, se enn manter. Pou ena kikenn pou prese, pou sorti, pou ale? Okontrer, nou pou mok li. Dimoun pou dir li, "Ah bon, koumsa? Me degaz twa ale, nou pe vini mem la. Ale, al touzour twa, nou pe vini la. Tank to pa trouv nou, kone nou pe vini mem la. Ale, al touzour twa, al touzour. Nou pe vini mem la, nou pe vini la." Vre manti? Kisannla ki pou prese pou sorti pou ale? Personn. Parski kifer? Nou kone sa, se enn lerwa manter sa. Alor nou ezite pou pran enn informasion akoz lapersonn ki pe donn nou sa, se enn manter. Deziem, sa informasion la, swa li finn vinn depi enn ignoran, enn dimoun ki ignoran. Enn personn parmi nou la, li gagn malez, li tonbe, li pe gagn problem, douler lestoma, leker. Nou kone enn dimoun, se pa so domenn sa. Li pa ni medsin, li pa ni infirmie, li pa apranti medsin, nanye li. Li vini, li dir nou koumsa, be bizin fer sa, bizin fer sa avek li. Ler dimoun la, li pou korek. Kisannla ki pou exekit seki li pe dir? Personn. Parski dimoun pou dir, be pa so domenn sa. Li pa konpran nanye ladan li. Pou ena enn fami, bizin fer loperasion, bizin koupe enn plas ar li. Se pa lame, se pa kete, enn plas bizin koupe antouka ar li. Dokter ki bizin vinn oper li la, dokter la inn mor. Oubien dokter la inn fer retar pou li vinn Moris. Ou gagn tolie, tolie la dir ou koumsa, be ti pou bizin koupe mem sa. Be mo abitie koup tol mwa. Be li kot mwa. Mo koupe mem, be mo abitie koupe tol, feray mwa. Mo ena bann laparey la, mo koup li, mo fini tret li pou twa. Ou fer sa, ou avoy fami kot li. E pourtan, li pe dir ou, be tol pli difisil, mo abitie koupe. Avoye, inn dir twa bizin koupe. Be mo fer li pou twa. Ou fer sa? Non, pa to domenn sa. Tol lot, insan lot. Alor, dimoun la, se pa so domenn. Li ignoran isi. Ou pa pou aksepte seki li dir ou. Trwaziem rezon ki fer nou pa rod pou aksepte enn informasion, se kan enn dimoun li pe gagn enn difikilte pou exprim li, oubien li pa pe konn servi mo ki apropriye. Enn lexanp, ti ena enn fwa, enn zanfan inn vinn Moris, li res Lafrans. Inn vinn promne Moris kot so dada. Dada inn pran zanfan, inn amenn li bazar. Me zanfan sa, li tchoul-tchoul. Li pe trouv tou sa bann kitsoz la inn garde, fri, pomdeter, zwayon. Zanfan la pe fer tchoul-tchoul, li pe trap tou kitsoz. Me kan li pe trape, bann kitsoz la pe tonbe, bann marsan la pe gagn agase. Kan bann la pe get dada la pou dir li, alor dada la aster li. Zanfan la inn trap kitsoz dan so lame. Dada dir zanfan la koumsa, "Regard sa laba." Piti la vire gete. Dada redir li, "Regard sa laba." Me piti la kontign gete li. Me selman li kontign trap sa dan so lame. Dada la so kriz pe monte, me piti la li pa pe konpran. Li pe redir li, "Regarde." Me regarde vedir gete, me piti la pe fer gete. Dada la pe tradir kreol, pe fer vinn franse. An kreol, nou dir enn dimoun, "Ey, gard sa laba." Me regarde dan franse, se pa parey. Regarde, sa vedir gete. Plizier fwa, dada la pe dir li, "Regard sa laba." Piti la pe res gete, pa tourne, pa pe konpran ki pe dir li gete. Alor, mo ki dada la pe servi, li pa apropriye. E sa, li ariv osi parfwa kan enn zanfan, li pe fek koumans koze. Li servi bann mo, parfwa ou pa konpran ki zanfan la pe dir. Ou bizin get so mama oubien so papa pou li explike ki zanfan la pe dir. Enn lexanp, enn zanfan dir ou koumsa, "Poukina sa?" Ki dir? Poukina sa? Zanfan la pe oule dimande poukisannla sa. Me ou'nn abitie tann sa ou? Enn zanfan dir ou maha. Ki dir maha? Maha, li pe oule dir pou mwa sa. Ou pou al krwar maha, e maha ve dir gro do. Maha, nou kone nou. Bann ki gran, nou kone kan dimoun dir maha, se gran kiksoz sa. Ler gete zanfan la, maha, li pe dir pou mwa sa. Kapav pou li, li dir yannaha. Ki dir sa yannaha? Ki zanfan? Li sorti Sri Lanka, vinn Moris sa, ki pe koze? Ki langaz li pe koze? Bann mo la pa apropriye, nou pa abitie ar sa. Nou pa abitie ar sa. Me kan nou get Koran avek Hadis, eski Koran e Hadis se parol de bann manter, Allah manter, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam manter? Kifer nou pa pou aksepte informasion ki'nn vini ladan? Kan nou get Koran e Hadis, eski se parol de de et ki ignoran, Allah ignoran li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li ignoran? Non. E kan nou get Koran e Hadis, eski Allah li pa finn konn servi mo ki apropriye? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn konn servi mo ki apropriye? Zame. Donk, Koran e Hadis proteze depi sa trwa defo la. Sa de sours de Lislam la, Koran e Hadis, proteze depi sa trwa defo la. Alor, nou oblize aksepte informasion ki'nn vini dan Koran e dan Hadis. Nou pena okenn drwa pou rezet bann mo ki finn mansione dan Koran e dan Hadis. Nou get enn seri bann prev ki montre nou ki sa bann mo ki nou'nn mansione la, vizaz, lizie, lame, ledwa, lipie e tibia, sa sis kiksoz la, zot mansione swa dan toulede, Koran ek Hadis, oubien zot mansione dan enn ant lede. Swa zot mansione dan toulede, oubien dan enn ant lede. Konsernan lame, Allah Taala finn mansione, "وقالت اليهود يد الله مغلولة." Bann Zwif finn dir ki lame Allah li ferme. "غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا." Allah Taala anons malediksion lor zot. Allah dir ki bann la mem zot lame li ferme e ki bann la zot modi akoz sa parol mansonz ki zot finn dir la. "بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء." Me plito Allah so de lame larzman ouver e Allah li depans so bann don, li distribie sa kouma li oule. Soura 5, ayat 64. Alor, inn mansionn ladan ki Allah ena de lame. E dan Hadis Muslim, souvan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe fer serman, li ti pe dir, "والذي نفسي بيده." Par selwi ki mo lavi li dan so lame. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe abitie fer serman par Allah, e la nou atir latansion, enn dimoun li pena drwa, kan li fer serman, li dir, "Get soley lor mo latet," ouswa "Get lalimier lor mo latet," ouswa sertin li dir, "Get dife dan mo lame." To fim sigaret, be ki extra dife la to lame? Be ki extra ena ladan? Kan to'nn zet sigaret la, to parol inn vinn fos, parol inn fos. Nou pena drwa fer serman ni poz lame lor latet ou zanfan, ouswa serman lor mo mama, fos sa, sa fim indien ki fer bann kiksoz parey. Pou nou, inn montre nou fer serman par Allah, swa ou dir direk, "Wallahi," oubien ou dir, "والذي نفسي بيده." Mo fer serman par Allah, oubien mo fer serman par selwi ki mo lavi dan so lame. Nou pena drwa fer serman par bann kreatir. E konsernan lipie, dan enn hadis ki raporte par Imam Bukhari e Imam Muslim, ladan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn explik ayat dan Soura Qaf, kot Allah Taala pe dir, "يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد." Zour kot pou dir avek lanfer, "Eski to finn ranpli?" E lanfer pou dir, "Eski ena ankor? Eski ena ankor?" Alor, pou ena plas pou reste dan lanfer. Dan hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, lanfer pou kontigne dir, "Eski ena ankor? Eski ena ankor?" Ziska ki Allah, Met de la pwisans, li pou met so lipie lor lanfer e finalman lanfer li pou ranferme lor limem. Alor lanfer li ouver. Me kan Allah pou poz so lipie lor lanfer, lanfer li pou kraz li, lanfer pou ranferme lor limem. E la nou atir latansion, dan enn plas kot fer so, si pena okenn ouvertir, partou ferme, ariv enn sertenn moman, ou pou koumans toufe, ou koumans vomi, ou gagn malez, ou kapav perdi konesans ziska ou mor. Alor, imazinn enn kou lanfer, kalite li enn plas ki pa korek pou reste, ki Allah Taala finn fer lanfer, li pou ranferme. Alor, tou saler ki ena ladan, li pa pou sorti, me li pou akimile ladan mem. Alor, imazinn enn kou, ki kalite li pou insiportab pou bann dimoun ki pou rant dan lanfer. Ki Allah protez nou kont lanfer. Amin. Malerezman, sa hadis la inn mansionn ki Allah ena lipie e li pou poz sa lor lanfer, li pou kraz li, lanfer pou ranferme lor li. Ena enn alim, malerezman, li fer enn erer. Li dir, kouma Allah pou poz so lipie lor lanfer, so lipie pou brile. Subhanallah. Allah Taala inn rakont nou enn kiksoz, inn montre nou Ibrahim alayhis salam, kan bann dimoun ti anvi bril li, touy li, zot ti amenn telman dibwa, kan zot finn alim enn dife, dife la, li ti telman pwisan ki bann la mem pa finn kapav koste avek sa dife la pou met li ladan. Zot inn bizin aranz enn katapilt e depi lwin, zot inn lans li dan sa dife la. Telman dife la ti pwisan, zot mem pa ti kapav koste. Samem Ibrahim alayhis salam, Allah Taala fer nou kone, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Nou finn dir, o dife, vinn bardan, enn freser. Abdullah bin Abbas dir, si Allah ti aret la mem, e li ti dir zis, vinn enn freser, Ibrahim alayhis salam ti pou afekte omilie sa dife la, ki ti pourtan telman intans. Me Allah inn dir bardan wa salaman. Enn freser e enn sekirite, enn trankilite, enn lape pou li. Alor lerla, li pa finn afekte omilie sa dife la. Li finn vinn enn freser, me ki ti siportab. Sa se Ibrahim alayhis salam. Allah inn montre nou kouma dife, li pwisan, wi, me Allah finn sanz so kalite, so natir, malgre ki bann la pe trouv li pe bril sa bann dibwa la, me alinteryer Ibrahim alayhis salam, li ti sin e sof, e li finn sorti, li finn marse divan bann la. Sa Allah finn montre nou isi. Li'nn protez enn kreatir depi enn dife koumsa. Me kouma eski Allah li kapav afekte par dife? Enn kreatir ki li, li'nn kre. Me alim la, li pe fer enn erer. Li pa le rod aksepte ki Allah ena lipie, alor sa finn pous li pou koz enn parol ki si grav koumsa. E konsernan ledwa, Abdullah bin Mas'ud, radiyallahu anhu, li dir ki enn rabin zwif, li ti vinn ver Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, e li finn dir li, "O Muhammad, anverite nou trouv, finn fer nou kone, finn inform nou, ki Allah li pou poz lesiel lor enn ledwa, later lor enn ledwa, e li pou poz bann montagn lor enn ledwa, bann pie e bann larivier lor enn ledwa, e leres de lakreasion lor enn lot ledwa. Answit, Allah Taala pou dir, se momem ki lerwa azordi. Se momem ki lerwa." Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, kan finn tann sa zwif la dir sa, li finn koumans riye. E Abdullah bin Mas'ud ki pe raport sa, li dir li'nn koumans riye pou aprouv seki li pe dir. Li pe dakor avek seki sa zwif la pe dir. E pa fini, li finn resit ayat Koran ki trouv dan soura Az-Zumar, kot Allah Taala dir, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrih." Bann la pa finn estim Allah kouma ti bizin estim li. Bann la pa finn realiz grander Allah kouma ti bizin realize. "Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah." Later an antie, Allah pou atrap sa zour qiyama. "Was samawatu matwiyatun bi yaminih." E bann lesiel, sa set lesiel la, Allah pou ploy sa dan so lame drwat. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah li parfe e Allah li lwin depi seki bann la pe asosie avek li. Sa se soura 39, ayat 67. E sa hadis la mansione dan Sahih Muslim. Alor, reflesi lor sa bann pwin swivan la, bann frer. Sa zwif la inn vinn ver Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, e li'nn mansione ki Allah ena ledwa. Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn riye, e sahabi la dir li'nn riye pou aprouv seki li pe dir. Reflesi lor sa bann pwin la. Si Allah pa ti ena ledwa, si Allah pa ti ena ledwa, nou konn bien kan bann dimoun fer erer, parfwa, Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, so vizaz ti pe vinn telman rouz, so lazou, koumadir finn kraz grenad lor so lazou. So figir ti pe sanz kouler, ti pe vinn rouz de koler. Si sa zwif la inn dir Allah ena ledwa, e si se enn mansonz sa, li pa vre, Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, pa ti pou kapav riye. Li ti bizin an koler, e so figir vinn rouz. Me non, pa'nn ariv sa. Okontrer, li finn riye. Deziem kiksoz, si seki sa zwif la finn dir se enn mansonz, alor Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, ti pou bizin dir li, to enn manter, to pe koz manti. Parey kouma kan bannla ti koz manti, e zot ti dir ki swadizan, kan enn personn finn komet ladilter e li'nn deza marye, kan inn demann bannla, be kouma pou pini li? Zot dir, be bizin pintir dimoun la so figir kouler nwar. Met li lor enn bourik, ki bourik la osi pintire kouler nwar, fer li vir dan direksion bourik la so deryer, pa fer li asiz dan pozision normal, get par devan, me fer li tourn par deryer, e pran li, fer li pas dan tou bann semin ki ena dan landrwa, imilie li koumsa. Abdullah bin Salam dir, o mesaze d'Allah, li pe koz manti. Ayat ki montre, verse ki finn montre, bizin lapid, bat li kout ros ziska ki li mor, li zis anba so lame la, anba so ledwa, li pe kasiet li. Dir li lev so lame, isi mem inn ekrir ki bizin lapide ziska mor. Alor, kan bannla finn koz manti, inn tret zot de manter. Donk isi, si informasion ki li ti pe done konsernan Allah, sete enn mansonz, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pou bizin dir li to enn manter. Si Allah subhanahu wa ta'ala pa ti ena ledwa, alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pou bizin explike, be, ki ve dir Allah so ledwa. Li ti bizin explik nou sa. Me li pa finn explike. E osi, li ti bizin resit bann ayat ki montre ki Allah pa parey kouma so bann kreatir. Par exanp, "Wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Personn pa parey kouma Allah. Me okontrer, li finn resit enn ayat ki montre ki Allah pou atrap lakreasion zour Qiyama. Kouma nou trouv later pou dan so lame, e bann lesiel li pou ploy sa dan so lame drwat. Alor, li'nn resit ayat ki pe konfirm ki Allah pou atrap lakreasion. E lot pwin ki bien inportan, bann frer, se Zwif la finn dekrir Allah, enn deskripsion ki Allah li pa koumsa. Li'nn dir ki Allah ena ledwa. Si Allah pa ti ena ledwa, Allah Taala ti pou bizin desann wahi, desann bann ayat Koran pou mansionn pinision pou li. Parey kouma kan bannla inn dir Allah so lame ferme, Allah finn modi bannla pou seki zot finn dir. Get dan soura Ali Imran, ayat 181, kan bannla finn koz enn manti lor Allah, Allah finn anons pinision pou zot. "Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya." Sertennman, Allah finn tann parol de bann ki finn dir ki Allah li pov e nou, nou ris. Bannla inn koz manti lor Allah. Bann Zwif ti dir, Allah pov e se nou ki ris. E get ki Allah dir, li finn tande, "Sanaktubu ma qalu." Nou pou ekrir seki bannla finn dir. "Wa qatlahumul anbiya'a bighayri haqq." E zot bann krim ki zot finn fer. Zot finn touy bann profet, alayhimus salatu wassalam, san okenn rezon ki valab. "Wa naqulu dhuqu adhabal hariq." E nou pou dir bannla lerla, gout pinision de lanfer. Alor, kan bannla finn mal dekrir Allah, Allah finn anons pinision. Isi, kan li pe dir ki Allah ena ledwa, si li pa ti vre, Allah ti pou bizin anons pinision. Me okenn de sa bann pwin ki nou'nn mansione la pa finn arive. Alor, ki sa montre nou, bann frer? Li montre nou ki vreman Allah ena ledwa. Akoz li pa finn fer erer, akoz sa ki pa'nn anons pinision pou li. Akoz sa pa'nn bizin koriz seki li'nn dir. Parski seki li'nn dir, vreman li koumsa. Nou get konsernan lizie. Allah Taala dir dan soura 52, ayat 48, "Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina." Alor, siport avek pasians to Rab so desizion, to Rab so zizman. Parski sertennman, anverite, to sou nou lizie, to anba nou lizie. Allah Taala finn mansionn ki li ena lizie dan sa ayat la. Konsernan vizaz, dan soura Ar-Rahman, Allah Taala finn mansionn ki li ena vizaz. Ayat 26, 27, Allah Taala dir, "Kullu man alayha fan." Tou seki ena lor later pou detrir. "Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Seki pou reste, se vizaz de to Rab ki ranpli de mazeste e de nobles. Allah Taala inn mansionn so vizaz pou reste. E li'nn kalifie vizaz la, li finn dekrir li, vizaz la, li ranpli de mazeste e de nobles, grander. Sa deskripsion ki Allah Taala finn done pou so vizaz, se mem deskripsion ki Allah finn donn limem dan lafin soura Ar-Rahman, dernie ayat dan soura Ar-Rahman, Allah Taala dir, "Tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram." Nom de to Rab, li beni, selwi ki li ranpli de mazeste e de nobles. E apre ki nou fer salat, parmi bann azkar ki montre nou pou nou lir, se اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Parmi bann parol ki nou lir apre salat, تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Se mem deskripsion pou sa vizaz la. E nou konn bien ki Allah, personn pa parey kouma li. Alor, li pa posib ki vizaz la, se enn kreatir, se enn kiksoz ki separe depi Allah. Parski personn parmi lakreasion pena mem deskripsion ki Allah ena. Personn pa parey kouma Allah. Allah, li inik. Kan Allah inik, nou trouv li mansionn vizaz la koumsa, e limem li koumsa. Donk sa montre ki vizaz la form parti Allah. Akoz sa ki vizaz la ena mem deskripsion ki Allah ena. Donk si vizaz la li ti enn lot kiksoz, pa ti pou kapav dekrir li, kouma bann la finn esey explike, inn dir non, se pa vizaz, Allah pena vizaz. Pou zot, zot dir se plito rekonpans sa. Me rekonpans, se enn kreatir. Alor, li pa kapav ena mem deskripsion ki Allah ena. E konsernan vizaz, enn parmi bann dua ki montre nou pou nou lir kan nou rant dan masjid, أعوذ بالله العظيم. Mo sers proteksion avek Allah, selwi ki gran. وبوجهه الكريم. E par Allah so vizaz ki nob. Mo sers proteksion par Allah so vizaz ki nob. وسلطانه القديم. E Allah so lotorite, so pwisans ki eternel. من الشيطان الرجيم. Kont Shaitan le modi. Alor nou trouv hadis e ayat Koran inn mansionn ki Allah ena vizaz. Konsernan tibia, tibia mansione dan hadis. E hadis la li kler. Get bien, mo pa pe dir ayat Koran, parski ayat Koran ki finn servi sa mo la, li vre ki Abdullah bin Abbas oubien ena bann lezot finn interpret sa ayat la, zot finn interpret li kifer, parski ayat la pa finn fer referans a Allah laba. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. Laba sa ayat la, sertin finn explike ki sa zour la, li pou enn zour de gran difikilte. E lerla pou invit bann dimoun pou fer sijda, me zot pa pou reisi. Mo pa pe servi sa ayat la, parski ayat la pa'nn atribie lemo saq, ki vedir tibia, a Allah. Se akoz sa ki bann la finn interpret sa. Me nou get plito hadis ki finn atribie as-saq a Allah, tibia a Allah. E nou konn bien pou nou bann Sunni, Koran seki dir, si li pa kler, hadis explik li. E parfwa Allah limem li explik mo ki li finn servi dan Koran mem. Me ena fwa si pa'nn explike dan Koran, dan hadis nou pou gagn li. Sa ayat la finn explike dan enn hadis ki li ase long, li raporte par Imam Bukhari. Enn bout ladan, zour Qiyama, pou dir avek bann dimoun, sakenn al avek seki li ti pe adore. Bann ki ti pe ador soley, lalinn, zetwal, bann kreatir, lot, zot pou al avek seki zot ti pe adore. Bann ki ena iman pou reste. E pou ena osi parmi bann Ahle Kitab, bann ki finn ador Allah, bann la pou la. Pou dir avek bann la, be, zot pa swiv bann dimoun, zot pa pe ale, bann la pou dir non. Nou ti separe depi bann la lor later kan nou ti pli bizin bann la. Lor later, ou pa pou kapav viv indepandan depi bann dimoun. Ou pa pou kapav viv izole, separe depi bann dimoun. Ou pou bizin ena bann dimoun otour ou pou deal avek bann la, pou aste, vande, pou frekant bann dimoun la. Alor, enn dimoun, li pa pou kapav viv izole. Sa bann ki pou reste la, zot pou dir, nou ti separe, nou ti separ nou depi bann la lor later, kan nou ti pli bizin zot, azordi nou pa bizin bann la. Pou dir bann la, be ki zot pe atann? Bann la pou dir nou pe atann nou Rab. Pou dir avek zot, be eski zot ena enn sign par ki zot pou rekonet zot Rab? Bann la pou dir wi, as-saq, tibia. E lerla, hadis la finn mansionn, Allah, li pou devwal so tibia. E lerla, bann ki ena iman, depi sa ummat la, e bann Ahle Kitab la, bann la pou fer sijda pou li. Me bann munafik, bann ki ti fer sijda pou ki bann dimoun flat zot, pou atir latansion lor zot. Alor finn fer sijda pou gagn loner, pou montre lizie dimoun. Zot pou rod fer sijda, me zot kolonn vertebral, nou ena bann zwin ladan, samem ki permet nou pou li kourbe, pou li inkline, pou nou kapav prosterne, nou fer sijda. Zot ledo, li pou vinn koumadir enn dibwa. Pa pou ena okenn zwin ladan. Alor, kan bann la pou rod pou fer sijda, zot pa pou reisi. E la, nou atir latansion lor enn kiksoz. Nou pe fer swalat, fer li zis pou fer Allah plezir. Pa fer swalat pou montre lizie dimoun. Ki itilite nou pe fer pou gagn loner, kan zour Qiyama, Allah pou devwal seki nou ti kasiet andan. Andan, nou ti pe fer pou montre lizie dimoun. E isi, dimoun inn panse ki inn flat nou, inn panse nou ti pe fer sa avek sinserite, me zour Qiyama, Allah pou devwal sa move niyet ki nou ti ena la. Alor, antouka, sa hadis la finn mansionn ki Allah pou devwal so tibia. E isi finn atribie tibia a Allah. Alor, li kler ki Allah ena tibia, kiksoz ki ti anbigi dan ayat la, pa ti kler, hadis finn explik li, hadis finn klarifie. Alor, nou trouv sa bann kiksoz la, seki nou dir finn mansione, swa dan Koran e hadis, toulede, oubien zis dan hadis finn mansionn sa bann kiksoz la, ouswa selman zis dan Koran ki finn mansione. Alor, selman dan enn ant lede. Me selman, kan nou aksepte ki Allah ena vizaz, Allah ena lizie, Allah ena lame, Allah ena ledwa, Allah ena lipie, Allah ena tibia, nou pa gagn drwa par nou aster nou dir, par exanp, Allah pe asize lor so tronn. Ena bann dimoun dir, Allah pe asize lor so tronn. Nou pena drwa dir, Allah pe alonze lor so tronn, Allah pe apiye lor so tronn. Nou pena drwa dir sa, parski dan okenn ayat Koran, okenn hadis pa'nn donn nou sa informasion ki nou pe dir la. Parey, nou aksepte ki Allah ena ledwa, me nou pena drwa dir ki Allah ena zong. Nou pena drwa dir ki Allah, li ena ledan, Allah, li ena lalang. Pa'nn donn nou sa bann mo la, sa bann informasion la. Alor, seki pa mansione dan Koran e dan hadis, nou pena drwa par nou, nou vinn dir sa. Alor, sa, sete premie regleman, bann frer, pou nou pa fer erer. Nou dekrir Allah kouma Allah finn dekrir li, e osi kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dekrir Allah. Lerla nou sir nou pa pou fer erer. Deziem regleman, si enn dimoun finn aksepte sertenn bann atribi d'Allah subhanahu wa ta'ala, li oblize aksepte leres. Me si linn interpret enn parti, li oblize interpret bann lezot la osi. Si linn rezet enn parti, li oblize rezet leres. Li pa kapav vini, li dir, "Bon, ok, sannla mo aksepte. Sannla mo aksepte, wi. Non, sannla non. Sannla, wi, mo aksepte. Non, sannla non, sa mo pa aksepte." Nou pa fer erer ki bann Zwif finn fer. Allah Ta'ala finn rakont nou konsernan bann Zwif e Allah finn blam zot. "Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd?" Eski zot amenn iman lor enn parti liv la e zot rezet enn parti? Le rahmat mansione dan Koran, dan hadis. Rahmat. Le mo quwwa, rahma se pitie, quwwa se lafors. Le mo ilm mansione dan Koran e dan hadis konsernan Allah. Me dan sa mem Koran e hadis la, inn mansionn sa lot sis kiksoz ki nou'nn dir la. Vizaz, lizie, lame, ledwa, lipie, tibia. Dan sa mem Koran ek hadis la inn mansione. Alor, kouma to kapav aksepte enn parti e to rezet enn parti? Nou pou fer erer parey ki bann Zwif finn fer. E Allah finn blam zot. Eski zot amenn iman lor enn parti liv la e zot rezet enn parti? "Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya, wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab." Ki rekonpans pou selwi ki fer sa erer la? Savedir li aksepte enn parti e li rezet enn parti. Exsepte li pou gagn imiliasion lor lavi dunya. Allah pou imilie li, pou dezonor li. "Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab." E zour qiyama, pou zet zot dan pinision ki pli dir. "Wa mallahu bighafilin amma ta'malun." Allah pa distre depi bann aksion ki zot pe fer. Donk, swa to aksepte tou, swa to rezet tou. Swa to aksepte tou, swa to rezet tou, me pa vinn aksepte enn parti e rezet enn parti. Sa, me Allah osi vivan. Me eski nou lavi li parey kouma Allah so lavi? Zame. Nou, enn lepok, nou pa ti existe, nou existe la, me selman nou pou disparet, nou pou mor, nou pou ale. Me Allah pa ti ena enn lepok ki li ti absan, e pa pou ena enn lepok ki li pou disparet. Donk, ant nou avek Allah, nou pe trouv ki ena bann mo ki parey, me selman lanatir li totalman diferan. E sa, li pa difisil pou konpran, bann frer. Kan nou get Allah Taala finn montre nou dan sa lexistans la mem, ena bann kreatir ki ena mem bann nom, mem nom, mem mo komin ant zot. Me selman, bann kiksoz la, zot totalman diferan. Par exanp, poul, kanar, ena lapat. Krokodil, ena lapat. Lelefan, ena lapat. Enn fourmi osi ena lapat. Me eski tou sa bann lapat la, li parey? Get enn lapat lelefan e get enn lapat fourmi. Eski parey? Me apel li lapat, mem mo. Me selman li bien diferan. Poul avek kanar, se zwazo mem. Me selman get poul, li pou bizin mars zis lor later li, me kanar, li pou al dan larivier osi li. Alor, get so lapat diferan depi sannla la. E nou trouv osi, konsernan lizie, insan ena lizie, serpan ena lizie, leg ena lizie, pwason ena lizie, mous osi ena lizie. Me selman sa bann lizie la, zot totalman diferan. Apel li lizie mem, me selman zot pa resanble. E osi, kan nou get lezel, moustik ena lezel, avion osi ena lezel, anz osi ena lezel. Me eski sa bann lezel la, zot parey? Zame. Mo la apel lezel mem, me selman get kouma so form, so grander, so matir, li totalman diferan. E kan nou get bann fri ki ena lor later e bann fri ki ena dan Jannat, isi nou ena tam, dan Jannat osi ena tam. Isi ena grenad, dan Jannat osi pou ena grenad. E osi bann lezot fri ki ena. Seki lor later avek seki ena dan Jannat, li inkonparab. Me si ant bann kreatir mem nou pe trouv ena diferans, me li tro sinp pou aksepte ki ant nou e Allah ena gran diferans. Ou kone, insan mem, insan, lapo enn misie e lapo enn madam, li pa parey. Lapo enn misie, li pli epe ki lapo enn madam. Lapo enn madam, li pli lis, li pli finn, li pez pli leze. E skelet enn misie, enn misie so lezo e enn madam so lezo, li pa pez parey. Enn misie so lezo, li pez pli lour ki enn madam so lezo. Pourtan se insan mem, insan mem. Me nou trouv sa diferans la. Me li tro kler ki ant bann kreatir e Kreater pou ena gran diferans. Alor nou oblize aksepte sa bann mo ki finn mansione la, san ki nou interprete. E nou ti dir nou pou koz enn deziem pwin, bann frer. Deziem pwin ki nou pou koze la, se kifer eski zame nou bizin pa interpret Allah subhanahu wa ta'ala so bann sifat, so bann atribi. Kouma nou dir, sa bann la finn explik Allah so lame, zot dir pa lame, se lafors oubien faver. Vizaz, zot inn dir se pa vizaz, me se plito rekonpans. Bann la finn interprete. Kifer eski zame nou bizin pa interpret Allah so bann atribi, Allah subhanahu wa ta'ala so bann sifat? Sa bann mo la finn servi, premie rezon kifer bizin pa interprete, sa bann mo la finn servi par Allah limem, e san okenn dout, Allah pli kone kouma li ete, e ki bann mo ki pli apropriye pou li. Allah pli kone kouma li ete, e li pli kone ki mo ki sa ti gagn drwa servi e ki mo pa bizin servi pou li. Kan li, li'nn desid pou servi tel mo e tel mo, nou pena drwa par nou, nou vinn interprete, nou dir non, pa sa, sa. Se plito tel zafer ki Allah pe oule dir. E dan Koran, kan Allah Taala finn servi sertenn bann mo, ena plas, swa ayet ki vinn apre, li mem li explike ki li oule dir, oubien dan lot plas, dan mem soura, oubien dan lezot plas dan Koran, li donn nou bann lezot informasion konsernan seki laba li finn mansione ki pa ti kler. Enn lexanp dan soura An-Nisa, soura 4, ayet 12. Allah Taala finn servi lemo kalala. Sa mem mo kalala ki li finn servi isi, li finn explik li dan mem soura la, soura 4, dernie ayet ladan, ayet 176, dan lafin soura la ki li'nn explike ki vedir lemo kalala. Alor, si sa bann mo, yad, lame, wajh, vizaz, ayn, lizie, ti ena enn lot signifikasion, Allah ti pou bizin explik nou. Sirtou ki Allah Taala finn fer nou kone, yuridullahu liyubayyina lakum. Allah oule explik zot. Allah dir li oule explik nou. Me si sa bann mo la ti ena bann lezot signifikasion, li ti bizin explik nou. Me kan li pa finn explike, alor sa montre ki wajh vedir vizaz mem, e yad vedir lame mem sa. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, se selwi ki pli konn so Rab, parmi tou sa bann kreatir la, parski li'nn gagn wahi, alor li pli konn Allah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn boukou bann sifat ki Allah ena, boukou bann atribi. Me zame li pa'nn explik nou ki vedir sa bann mo la. Nou'nn trouve dan la bann hadis ki nou finn mansione. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zame li pa finn explik sa bann atribi la. E pourtan Allah finn dir, "وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم." Nou finn desann ver twa le rapel, zikr, sa Koran la. Kifer inn desann sa ver twa? "لتبين للناس ما نزل إليهم." Pou to explik bann dimoun revelasion ki finn desann ver zot. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena enn travay, se explik bann dimoun seki ena dan sa liv la. Me li'nn servi bann mo la, li finn resit sa bann ayat la avek bann sahaba, me zame li pa'nn dir Allah so lame se tel zafer sa. E dayer, si ou demann sa bann dimoun ki'nn dir lame, se pa lame sa. Lame se plito lafors oubien faver, ou demann li, be kot to sours? Kot to'nn gagn sa? Dan ki hadis sa? Li dan Bukhari, Muslim, Tirmizi, Abu Daoud, Nasai, Ibn Majah, Ahmad? Kot sa? Kot to'nn gagn sa? Kot li sorti? Li pou dir, "Oh non, intel inn dir sa. Intel inn dir sa, be kot li'nn gagn sa li?" Non, be li'nn gagn sa, li'nn dir sa li. Me kifer mo bizin aksepte seki intel inn dir la? Mo kit enn mo ki'nn servi par Allah, enn mo ki'nn servi par Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Mo aksepte enn lot kiksoz ki'nn servi par enn lot, pa kapav fer sa erer la. Rapel bien parol Imam Malik, nou pa kapav rezet wahi akoz bann dimoun zot argiman. E ou kone, Allah Taala finn flat Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir li, "وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم." E sertennman twa, to gid ver enn semin ki drwat. Allah Taala inn flat li ki li finn gid nou. Me si sa bann mo la ti ena bann lezot signifikasion, kouma sa bann dimoun la pe dir, me kouma Allah inn kapav flat li pou enn travay ki li pa finn fer? Alor li paret li pa'nn fer so travay, parski sa bann dimoun la, zot ki'nn bizin explik nou ki vedir lame, ki vedir vizaz. San okenn dout, nou konn bien ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn akonplir so mision bien. Parski bann sahaba, kan li ti demann zot, zot pou et kestione konsernan mwa, ki zot pou dir? Bann la dir, nou temwagne ki to finn pas mesaz la. Amanat ki ti konfie twa, to finn bien akonplir sa responsabilite la. To finn konsey sa oummat la. Alor, li pa finn kit nou dan flou, me li finn explik nou tou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn parmi bann Zwif, li pe mok Salman al-Farisi, radiyallahu anhu, li pe sikann li. Li dir li, "E, to Nabi la, tou kiksoz mem li'nn explik zot li, ziska mem kouma pou al twalet, tou li'nn explike." Li pe mok li, li pe sikann li. Sahabi la dir li, "Wi, li finn mem explik nou kouma pou al twalet. Alor, li'nn montre nou, pa fer tel kiksoz, pa fer tel kiksoz, e fer tel zafer, tel zafer. Malerezman, zot pe mal konpran li." Li finn explik bann la. E li finn lir sa ayat la, e lerla li finn dir zot, "Mo finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan bann dimoun pou trouv kiksoz ki move, me zot pa pou koriz li, li pre pou ki Allah Taala li anvway pinision ki pou anglob zot tou, ki pou detrir zot tou." Sa raporte par Imam Ahmad, Ibn Majah e lezot. Alor, ayat la, kan ou get li, li pe montre sakenn get zis pou tousel, pa gagn traka lezot. Me Abu Bakr finn explike kouma ti bizin konpran sa ayat la. Kan ou trouv kiksoz ki move pe pase, ou pa koriz li, me li pre pou ki Allah Taala li anvway pinision ki pou detrir zot tou. Alor, ou trouve, kan ena kiksoz pa kler, bann sahaba finn explik nou kouma ti bizin konpran li. E bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, se bann madam ki'nn donn nou boukou bann detay konsernan kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn viv avek so bann epouz. Si bann madam la pa ti donn sa bann detay la, ena boukou kiksoz nou pa ti pou kone kouma enn misie viv avek so madam dan so lakaz. Anas radiyallahu anhu, li dir, Zainab bint Jahsh radiyallahu anha, li ti pe abitie flat limem avek bann lezot epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou kone, ena enn sertenn zalouzi ant bann madam. Alor, Zainab, li ti pe flat li, li ti pe vant li avek bann lezot madam la. Ki li ti pe dir bann la? Li dir bann la, zot, se zot fami ki'nn marye zot avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam isi lor later. Me mwa, se Allah ki finn fer mo maryaz avek li. Mwa, se plito Allah ki'nn fer mwa marye avek li. Alor, se par ayat Koran ki trouv dan soura Ahzab, ki Allah Taala finn fer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam marye avek Zainab. Alor, li dir zot, se zot fami ki'nn marye zot isi. Me pou mwa, se Allah ki'nn marye mwa avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam depi lao le set lesel. Alor sa madam la, li finn donn nou enn informasion konsernan Allah, Allah li lao set lesel. Alor nou trouv ki dan lakaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn kiksoz koni ki Allah li pa partou, me Allah li lao set lesel. Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti koz kiksoz konsernan Allah so lame, Allah so ledwa, Allah so vizaz, Allah so lizie, Allah so lipie, Allah so tibia, ni so bann epouz e ni so bann lezot sahaba, sa kantite milie ki ti ena la, li pa posib ki bann la ti pou bliye pou transmet sa. Kone bann sahaba inn donn nou boukou bann detay. Zot inn dir nou, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pou li al namaz Eid, li ti pe manz tam avan li sorti, li ale. Li ti pe al par enn semin, li retourne par enn lot semin. Get ziska ki bann detay bann la inn donn nou. Ou krwar si ti koz kiksoz konsernan Allah so bann sifat, bann la ti pou kasiet li oubien bliye transmet? Inposib. Alor, pa'nn dir kiksoz, akoz sa ki bann la, zot pa finn interpret sa bann sifat la par zot, e ni zot pa'nn dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir tel kiksoz ou tel kiksoz. Nou pou termine avek enn dernie pwin, bann frer, ki montre nou kifer zame bizin pa interpret Allah so bann sifat. Katriem pwin, bann moushrik ki ena dan Larabi, ki li swa Makka, Madina. Bann mounafik ki ena, bann ipokrit dan Madina, bann Zwif e bann kretien ki ti ena dan Larabi, personn, personn pa finn poz kestion konsernan Allah so bann sifat, Allah so bann atribi. Pourtan, dan Koran, nou trouv ena bann diferan kestion ki bann dimoun finn poz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Bann diferan kestion bann la finn poz li. Me zame sa kat kategori dimoun la, ki li swa moushrik, mounafik, Zwif e kretien, zame personn pa'nn vini, pa'nn vinn dir li, be, dan to Koran la, ena kontradiksion ladan. Enn plas pe dir Allah, personn pa parey kouma li, be selman dan mem Koran la, lot plas pe dir Allah ena lame, Allah ena vizaz, Allah ena lizie. Personn pa'nn vinn dimann li, be ki ete sa Allah so lame la? Ki ete sa Allah so vizaz? Pourtan, kan nou get sabab nouzoul, soura Ikhlas, ena diferan kestion ki ti poz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Bann la finn demann li bann diferan kestion, bann la finn poz li konsernan so Rab, bann la inn dir li, be to Rab la, ki so anset, ki so bann paran? Parski bann la ti pe ador bann idol e zot konn bann idol la, zot bann anset. Alor bann la ti pe demande, be to Rab la, ki so anset? Bann la osi finn demande, be ki so bann atribi, ki so bann kalite ki li ena? Bann la finn osi demande, be an ki matier ki li ete? Be zot bann idol ti aranze ar metal, an lor, an dibwa, an ros. Be to Rab la, an ki li ete li, an ki matier li ete? Bann diferan kestion bann la finn poze, me a sak fwa, inn ordonn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou resit soura Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Dan lafin sa soura la, inn dir, "Wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Personn pa parey kouma Allah. Kouma inn dir zot sa, bann la inn fini konpran. Alor, zot pa'nn bizin poz okenn kestion, be Allah so lame, ki ete sa, oubien kouma li ete? E ni zame bann la pa'nn dir ki ena kontradiksion. Kifer? Bann la, zot langaz ti arab e zot inn konpran insan ena lame, e so lame ena enn form, enn kalite. Allah ena lame, Allah so lame, li diferan depi nou. Insan ena lizie, Allah ena lizie. Insan ena vizaz, Allah osi ena vizaz. Bann la inn fini konpran. Me nou, mizilman, ki problem nou ena pou aksepte? Alor, nou pena drwa interprete. Nou oblize aksepte kiksoz ki finn mansione dan Koran e dan Hadis. Nou pa kit Koran e Hadis. Nou pa met nou lespri kan nou koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Pou azordi, nou aret la, bann frer, e nou espere kan nou pe sorti la, nou pe ale, se nou konpran bien ki nou bizin aksepte ki Allah, parey kouma li ena ilm, li ena konesans, parey kouma Allah ena rahmat, Allah ena pitie, parey kouma li ena quwwa, li ena lafors, Parey kouma Allah ena karam, Allah ena zenerozite, be koumsamem, Allah, li ena vizaz, li ena lizie, li ena lame, li ena ledwa, li ena lipie e li ena tibia osi. Nou aksepte sa bann kitsoz la parski zot finn mansione dan Koran e Hadis oubien dan enn ant lede. Semenn prosenn, nou pou get ki bann problem pou ena si enn dimoun li persiste, li dir nou bizin mem interprete, pa kapav aksepte sa bann kitsoz la koumsa. E pou donn zot enn avangou, kouma dernie sesion semenn prosenn e kouma li bien inportan, sa bann dimoun la, parmi bann rezon ki pous zot pou interpret Allah so bann sifat, nou get sa hadis ki finn mansionn ki, kan res trwaziem tier nwit, Allah li vinn ziska lesiel ki pli pre avek nou. Sa hadis inn mansione. Allah li desann ziska lesiel ki pli pre, kan res trwaziem tier nwit. Ou kone ki bann la dir? Zot dir koumsa, sa lemond la, li ron, li pe tourne koumsa. Soley li la, lemond li pe tourn lor limem. E kan li pou tourn otour soley, nou gagn 1 an. Me kan li tourn lor limem koumsa, nou gagn lanwit e li fer pou dir ki non, se pa Allah, me plito Allah so rahmat sa. Inshallah, nou get sa semenn prosenn. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. E semenn prosenn, inshallah, mo donn zot sa liv la. Alor, ena explikasion la ladan, parski zot kapav get li, zot kapav partaze avek bann lezot frer osi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.